Okay, don't forget to like, subscribe, and like, and like channel YouTube, DL Seluma. DL Seluma. Okay, thank you. Good, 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 good. What's your name? Yuki. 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 Where from? Tokyo. From Tokyo, Japan, you know. How many times you come here? This is my third time. Third time. To come to Seluma. Yeah, third time. Okay. I will challenge you use speed Seluma, you know? Okay? Repeat my speak. Okay? Kelelandu. Speed. Kelelandu. Once more? Kelelandu. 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 Okay. I will do next word. Terjungkang. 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 Okay. Okay. Next. This is belalang. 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 Okay. Belalang. Okay. Good. Next. Cabia. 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 Okay. Good. Cawil. Listen to me. Cawil. Cawil. No, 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 no. Cawil. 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 Okay, good, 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 good. Good. Charua. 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 Once more. Charua. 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 It's not R. Rien. You know, rien. Charua. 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 Okay, good, good. Very good. Celelabur. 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 Okay. Good, good. Very good. Okay. Okay. Cawil. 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 Okay. Cawil. Cawil. Okay. Merambanan. Merambanan. Okay. At last. Melebur. Malabu. No, no, no. Malamu. Melebur. Malabu. Melebur. Malabu. Okay, once more. Melebur. Malabu. Okay, good. Okay, thank you, Mr. Yuki. Okay. Okay. Terima kasih. Yau ni yang kulut. Dua, tiga. Okay.